second ding tua ma la khat sa khawm ni. I lasak ding pen Late 27 tang 1na, Topa ka khuavak le hong honpa ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Topa ka khuavak le hong honpa hi, kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a ding mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? Topa ka khuavak le hong honpa hi, kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a ding mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? Topa ka khuavak le hong honpa hi, kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a ding mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? Topa ka khuavak le hong honpa hi, kua kihta ding ka hi hiam? Topa kei a ding mun muanhuai hi, bang laupih ding ka hi hiam? Amen. Hello, damkim tek maw? Tuni phatna late i sak khit ciangin ah tangthu genna hun nei khawm ding hi hang. Hih takah Lenpi tawh, Ruth Dim tawh ready om siset, online pana hong ngaite zong i biak Jesu min tawh muak ing. Topa note khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni i tangthu gen ding pen Thungen Kumpipa Hezekiah cih thulu hi in ah, Lai Siangtho mun Kumpite nihna a lian 18 pan 20na le Khang Tangthu nihna a lian 29 panin ah a lian 32na sungah kimu thei hi. Tuni kam ngah ding hong zui vo maw? Mihingte Mihingte kihtakna in kihtakna in thangkam thangkam bang hi a, bang hi a, ahi zongin ahi zongin Topa Topa a muang peuhmah a muang peuhmah a lungmuang ding hi. a lungmuang ding hi. Paunak Paunak a lian 29, a lian 29, a neu 25, a neu 25. Tangthute khatvei ciangin ah a patna panin ah hoih in ah a tawpna a sia om hi. Khatvei ciangin ah a patna lam sia in ah a tawpna lam hoih hi. No koi deih zaw nei ua? Hoih. A hoih. A tawpna lam tawh a hoihte deih maw? Lai Siangtho sungah i sin tangthu tampi tak om, tuate pen khatvei ciangin ah a patna lam hoih, a tawpna lam ciang hoih lo, a patna lam hoih lo, a tawpna lam hoih cih bang om ngeingai hi maw? In tuate sung pan tuni zong i sin dingte tuate sungah khat kihel hi. Bangbang ahi zongin ah Pasian ahih leh pen a mite pen ama thupiak sawm bangin ah a nungta ding hong deih hi. Tua pen mihingte i lungdam theih nading ahih lam zong Pasian in thei. Tua pen Satan in thei ahih ciangin ah Satan in ah bang ci hiam cih leh, hihte pen Pasian thu mang lo ding, Pasian it lo ding, a cih banga zui lo ding cih pen Satan hanciam den hi ci. Satan hanciamna hangin ah tu laitakah sihna khawng e, mi kithahna khawng, gal kidonate khawng, tuate khawng pen piang. Tuate i thuak tak ciangin ah ci, Satan pen nuam hi ci. Tua ciangah Pasian pen Satan in na mudah mahmah ahih ciangah hih bang nate i thuak khak ciangin, i tuah khak tak ciangin zong Satan pen na lungdam hi. Bang hang hiam cih leh aman eite hong zo nuam hi. Pasian kiang panin eite hong taikhiasak nuam hi cih pen thu masa in ah i gen nuam hi. Tua ahih ciangin ah Pasian ahih leh pen thu tang tawntung hi, thuman hi, itna le hehpihna a nei Pasian hi. Paikhiatna a lian 34 a neu 6na sung bang na gen hiam cih leh, ama mai-ah Topa pai a, Topa, Topa, hehpihna nei-in a dik Pasian, lungduai-in itna kip le thutakna tawh a kidim Pasian cih bangin ah na gen hi. Tua leh Tuni-in ah tangthu gente a ban zom to ni. Kumpi Solomon pen a sih khit tak ciangin ah Israel gam pen gam nih ang kikhen hi. Saklam kumpi gam le khanglam kumpi gam kici hi. Saklam kumpi gam pen Israel kici in ah, khanglam kumpi gam ahih leh pen Judah kici in ah, tua khanglam kumpi gam ah pen hih Jerusalem khuapite kihel maw. Tua hi ciangin hih saklam a omte, saklam kumpi gam a Israel mite pen khanglam ah biakpiakna hong pia ding a va pai le uh, amaute tu takah a tensuak ding pen a kumpipa lau ahih ciangin ah, a kumpipa min pen Jeroboam hi in, Jeroboam in tua mite a dingin ah bawng milim bawlsak e. Bawng milim bawlsak in tua amau pasian ding a zangsak. Tua ciangin hih saklam a Israel mi cihte pen a tamzaw ah milim biate na hi uh hi. Tua hi ciangin ah hih milim biate in ah Pasian kiang a zat theih nang Pasian in ah a kamsangte sawl in ah thu hilhsak zel, thu hilhsak zel ahih hangin Jeroboam pen thumang lo e, Pasian mai a sia a gamta hi ci-in ah Lai Siangtho sung kiciamteh hi. Khanglam kumpi gam a makaih naupang kumpi nungkal a i gen Joash tangthu i thei lai hia? Hin, tua pen bang zong pen amah a neu lam in ah hoih mahmah mate, hoih mahmah hin a tawpna lam ciangin bang ci, a gang si khin ta, a gang Jehoiada siampipa a sih khit tak ciangin bang mi mawkmawkte thugen teng a man tak ciang a tawpna ciang ama nuntakna pen hong dahhuai mahmah hi. A tawpna ciang a lipkhaphuai takin hong si hi. Joash a sih khit tak ciangin ah Israel kumpite pawlkhat pen a hoih a om veve. Ahih hangin ah a sia zong tam mahmah. Tuate sungah kumpi phat kung khat hong pai toto in ah khat pen kua hiam cih leh Hezekiah hi. Na za ngei uh na? Hezekiah tangthu gen ning aw, tuni i gen ding pen Hezekiah tangthu hi. Amah kum 25 phak tak ciang kumpi suak in ah Judah gam pen kum 29 sung uk hi. A nu min pen Abijah kici in ah, amah pen Lai Siangtho sung koi bang kiciamteh hiam cih leh, a pu David hihna sa khempeuh bangin Topa mit ah a manin gamta hi, ci-in a gen. Aman pen biakpiakna kongkhakte, tuate hongkhia in ah tuate pen hoih taka puah hi in ah, biakinnte hoih taka puah hi, ci-in ah Lai Siangtho sung kiciamteh hi. Tua leh aman ni khat ni ciang na khat hong sep sawm bang hiam cih leh pawi bawl ding ahi ve. Pawi bawl ding in ah, tua pawi a bawl theih nadingin nakpi tak kigingsak in ah vai hoih taka hong gelkhol hi. Tua bang pawi a bawl theih nadingin ah Jerusalem a om mite pen sawlkhia in ah, tua takah Israel gam pan ahi zongin Beersheba pan Dan cih bang mate, tua hun dong a mite khempeuh tangkosak in ah, pawi bawl ding hi a, hong pai ciat un ci-in ah sapna lai pia hi. Saklam kumpi gamte ahih leh Israel gamte pen amau kumpi khat in ah na man khin e. Tua pen Assyria kumpi kici in, tua amau i sal a kai, Israel mi tul tampi pen sal a kai va man in ah, ahih hang a cian lai pawlkhat om. Tuate pen pawi sim ding a hong pai ta uh. Hong pai uh tak ciang amau pen Pasian in ah hih Paisan pawi pen kum sim a na bawl ding uh hi ci napi in amaute in khatvei zong bawl kha ngei lo ci, tua mite in maw. In tua amau pawi sim a hong pai nuamsa mahmah uh hi. A pawi uh pen ni 7 sung sawt ci. Ni 7 sung tak sawt in tua khit teh hih pawi sungah siampite in thu hilh in ah, tua ciang a music te kitum, tumgingte kitum, late kisa, mite nuamsa lua, a mawhnate uh pulak uh hi ci lai hi. A mawhnate uh pulak in nuamsa lua in ah, ni 7 a cin khit ciangin ah khawl nuam nai lo ci mite. Khawl nuam nai lo. A dang ni 7 bawl lai ni ci. Tua a dang ni 7 bawl lai in ah nuamsa mahmah uh hi ci pen na kiciamteh hi. Tua leh pawi khit ciangin ah bang hih na um maw? Bang hih hiam cih leh maw, hong gen lai ning e. Amau pawi bawl in ah ni 7 bawl, tua ciang a dang ni 7 bawl, pawi teng a man khit tak ciang bang ci hiam cih leh, amau Judah khuapite pai, pai tua tak ciang maw, Asherah milim i cih tua amau i milim pasiante khempeuh pen sat mai, tua khuamte kha phuk pai. Tua khit ciangin ah mualsangna munte a pai in ah tua mun san takah milim biakna tau khempeuh vek a supai in suphiat gai uh hi ci. Bang hang hiam cih leh amau beisa zong milim biakna na tam lua khin ta, tu-in ah bang ci, siampite in Pasian thu a gen tak ciangin amaute pen nuntakna kikhen a mawhnate pulak in ah tu-in ah amau Pasian tung cihtak ding a kiciam uh hi. Assyria te le Syria te kibang lo. Israel te tawh kizom lian pen Syria te hi in ah, Assyria cihte pen amau pen thahat zaw e. thahat zaw in ah, amau thahat zaw i cih dena i gen Israel i cihte tua a saklam gamte pen, kumpi gamte pen amau na do khin ta. Tu-in ah tuaten pen Judah gam do sawm ta. Wow. Judah gamah Hezekiah kumpi a sepna pai ding, la ding cih hi ta. Tua leh Hezekiah kumpipa zong patau ahih ciang aman bang ci hiam cih leh, hihte nong do sawm ahih leh ci-in ah amau a khuapi pualamah lui om in, tua lui pen amau a nak pana heikhia maw, a nak pana heikhia in ah khawlsak in ah tui a ngah nawn lo in bawl uh hi. Tua khit ciangin ah kulhpi umnate hoihtaka bawl in ah, hoihtak khak sitset in ah, amau galrun ah a zat theih ding hong teipite, namsaute bawl beh hi. Tua khit ciangin ah Hezekiah in ah ama i kuate sam hiam cih leh, a galkapte maw, a thuneite kaikhawm in ah bang thu gen hiam, a Lai Siangtho en ni maw, bang thu gen hiam cih leh na ngai vo, zak nop mahmah hi. A galkap mangte sam in ah, thakhauh unla hang un ci. Assyria kumpite le mihonpite lau kei un ci. Bang hang hiam cih leh amaute tawh omte sangin eite tawh a ompa pen lianzaw hi. Amah tawh mihingte thatang omkhawm hi. Ahi zongin ah Topa i Pasian eite tawh omkhawm hi ci a gen e. Tua ciangah a galkapte zong tha ngah ta. Tha ngah ta hi ci amau, ci amau lau nawn lo. Lau nawn lo in ah amau pen tua Hezekiah i gen thu pen mah um mahmah uh hi. Assyria kumpipan zong pen amau kamtaite sawl, tua hun lai-ah pen maw, kamtaite, kamtai kici in ah thu kituaksak maw. Kamtaite sawl in bang gen hiam cih leh, hei Hezekiah kumpipa aw, nang na Pasian in ah hih na galte khut sung pan hong honkhia zo ding na up pen hai lua teh ci. Tua na gensak e. Tua kamtai hong paite amau Jerusalem kulh tungah kulhcingte a zak dingin ah awngsak. Hei, Hezekiah kumpipa bangzah tak na hai na hiam ci-in ah Hebrew pau in ah awng lailai hi. Tua dan a bawl maw. Tua ciangah kumpipan, Hezekiah kumpipan, tuate kampaute na dawng kei vo ci ciangah kulhcingte zong dawng ngam lo in ah a gen khempeuh za gai. Tua bangah Pasian zahkulsak hi. Tua khit ciang bang ci lai hiam cih leh, gamdang pasiante in ah hih Assyria-te pen zo ngei kei. Assyria-te galdonate ah gamdang pasian kuaman zo ngei lo hi ci-in gen lai hi. Tua khit ciangin ah a sawt lo in ah hih Assyria kumpipan laikhak leuleu, laikhak at in. Tua ciangah Hezekiah in tua laikhak pen sangin a san tak ciangah aman koi tak paipih a, Topa inn ah paipih ci. Topa inn pen koi tak teng hi tam? Biakinn ah paipih. Biakinn ah pai, Topa mai-ah tua lai pen hong le ve. Hong in tua khit ciangin Hezekiah in bang hih ding na um mawh uh a? Thu ngen ci maw. Den ciang na ngai lai vo. Tua hi-in ah Hezekiah in pen hih Assyria-te pen lauhuai takpi hi, mi zong tam hi, galkap zong tam hi. Hun khat lai-a Samaria a um cih lai-a Samaria khua sungah mite taikhia thei lo in ah tua tak a gilkial lua om thute zong a lungsim sungah phawk hi ci. Tua lauhuai takpi hi ci thei. Tua ciang bang hi, Pasian huhna kisam hi hang ci pen aman thei. Tua ciang thu hong ngen ta hi. A thungenna koi bangin ngen hiam cih en le hang, a Lai Siangtho ngiat hong sim ning maw. Leitung kumpi gam khempeuh in nang bek Pasian na hihna a theih nadingin ama khut sung panin kote hong honkhia in ci-a thu ngen hi ci. Tua leh Hezekiah thungetna Pasian dawngin na um na? Um maw. Pasian um. Pasian upna tak tawh ngen a cia Pasian in ah bangci dawng takpi hi maw. Bangci dawn hiam? Tua zanin Topa vantungmi paikhia a Assyria giahphual ah galkap 185,000 tua takah that gai hi ci. A zingsang ciangin ah misi luang bekbek tawh kidim meumau. Tua pen kua thah ci ka le vantungmite thah hi maw. Vantungmite in zan sungah pai in ah va that ziau. Teng khat val pen thahna thuak uh hi. Tua leh Pasian in ah a lamdang in ah amau honkhia mate. In Hezekiah in upna tak tawh thu a nget tak ciang Pasian in dawng in ah a galte thahsak hi. Tun nang le kei zong vantungmi khat tan hong cing cih na lung uh dam na? Tua vantungmite thahat hi ve. Hi vantungmite thahat mahmah i galte amau hong zawhsak thei hi. In tua takah 185,000 teng a that zong vantungmite na hi hi. Hih Hezekiah tangthu a zomah en lai leng maw. Ni khat ni ciangin ah a ci hong na hi ci. Lai Siangtho sungah uilut ci-in ah tulai pau leng meima tum, meima Meiman vei ahih cianga, tua le amah zong pen dam zo nawn lo ding kilamen tua dan om laitaka kamsang khat hong pai, kamsang Isaiah hong pai in bang gen hiam cih leh, nang pen na si ding hi ci. Tua ciang na innkuan vai ding hawm in, nang pen na dam zo nawn kei ding hi ci a gen e. Tua le Hezekiah pen nuam ding maw, dah ding? Dah e, dah lo ciang mah, dah lo ciang mah thu ngen, Topa hong hehpih in, nang a tung ka hih theih zah citak hi lo ka hi hiam ci-in ah thu ngen e. Tua le tua kamsangpa pen thu a gen khit ciang paikhia in ah kumpi huang kheng nai lo ci. Pasian in thu sawn le kileh kik in cih cianga, amah pen hua takah kumpi huang kheng nai lo pa pen kileh kik in ah kongkhak dok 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 ci kiu kik in, tua cianga Hezekiah kumpipa kiang gen, na thungetna Topa in hong za khin hi. Na khituite Topa in hong mu hi. Nang na dam kik ding hi. Na nuntakna pen kum 15 sung kong behlapsak hi ci. Tua le bang ci hiam cih leh, tu zawh ni thum ni tak ciangin ah nang Topa inn ah na pai ding hi. Nang pen na dam kik ding hi ci cianga, Hezekiah kumpipa in ah, tua le ka dam kik theih nadingin ah koi banga lim om thei ding hiam ci, lim khat ngen e. Tua le hih a lim ci maw, hih ni lim pen a mailam a tum suksuk kal 10 maw, ahih kei leh tua pen lehkaih kik ding kal 10, tua pen koi pen deih zaw na hiam a cih ciangin ah, hih dan a tum suksuk pen a ngeina cianga lehkaih kik ding ci, tua pen ngen hi ci. Tua le tua hun laitak pen ni a tum suk ta e maw. Tua a lim pen Pasian a vangliatna tawh tua pen kaito kik in ah kal 10 pen kilehsak kik hi ci. Tua le hih na lamdang pen kuan hong za hiam cih leh, Babylon te hong za. Bang hang hiam cih leh ni pen leitung mi khempeuh in mu thei maw. Tua ciangah i Pasian pen hih nite khempeuh zong a uk Pasian, nite a bawl Pasian ahih ciang, tua banah na lamdang pen Babylon kumpipa zong a zak tak ciangin a nasemte sawl in ah, pai unla Hezekiah kumpipa kiang thu va dong un a cih ciangah amau zong pai ta. Hong pai in ah tua takah Hezekiah kumpipa kiangah bangci dan hiam ci-in ah a thu le late dong ding pai tak ciang Hezekiah kumpipa in bangci hiam cih leh, aman a damna, Pasian a damsakna thute pen teci pang ding, Pasian hoihna gen ding, Pasian a nuntakna hotkhiatna thute gen ding ci lo in ah, aman tua Babylon pana sawltak hong paite pen, aw, hih takah a ngun a khamte, a neih a lam hoih nonote a banban a lak in ah, ama i mataw a innpi tuamtuam bawlte khempeuh lak gai hi ci. Tua zah sawt lo cianga kamsangpa hong pai leuleu. Isaiah kamsangpa, kua teng pai hiam ci. Na inn ah kua teng pai hiam ci. Mi hong pai om hi ci cianga, hong pai mah hi kamsangpa aw, Babylon panin mi pawlkhat hong pai hi ci. Tua ten bang hi uh hiam, nang bang teng lak na hiam ci leuleu. In tuate pen hong pai ciang, gam le pi pan pai ciang ken pen hih takah ka neihsa khempeuhte ka lak gai hi ci. Tua teng tawh Pasian a lungkim lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian na lamdangte bawl in ah Hezekiah pen a si ding kim lai nuntaknate honkhia. Tua ciang na lamdangte bawl, a thungetnate za in ah galte panin ah honkhia hi napi in ah, tuate khempeuh teci pang lo in, aman bang ci hiam cih leh a neihsa khempeuh lak. Tua ciang kamsangpa in bang ci hiam cih leh, ni khat ni ciang hih neihsa teng khempeuh pen Babylon ah kinawnkhia gai ding hi, kilakkhia gai ding hi ci-in ah gen hi ci. Tuni tangthu gen ding pen tua teng hi in ah, Hezekiah nuntakna pen a patna lamah hoih mahmah, Pasian tung citak, Pasian lungkimna hi napi in ah a tawpna lam ciangin ah hong dah huai zel hi maw. Nunga tangthu i zakte tawh kibang hi. In ahi zongin ah hih tangthu tungtawn bang kimu thei hiam cih leh, eite zong, naupangte zong, mataw, Pasian tungah i haksatnate gen in ah thu i nget ciangin ah Pasian eite hong huh thei hi. Tua bek tham lo, a vantung mite hong sawl in ah i galte hong, i vantung mite hong thahsak thei hi, hong zosak thei hi. Tua ciangin ah eite in pen Pasian um ding, Pasian muang ding, Pasian thukhamte zui ding hi hang. Tua hi leh Pasian eite tawh om khawm ding ah, eite in gal zote ding hi hang cih i tangthu in hong theisak hi. A za ngai khempeuh i biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen.